अहानबद मरोइब पाउसिंग थमजरी मिचम नोंगमिन काप्तुना हाटपा असम राइफल्स मणिपुरदगी लौथोउ मैरा पाइबी लेंगाक पाइरिबसिंगना लान असदा मखोइगी मचा मसु इमुंग मनुंगना नुंगाइबा मफमदा थमलगा मखोइदी लान याउद्रे हाइबगी मोंगदा लान लोइसिनबा थबक लौखलक्तबा यानिंगदे मैरा पाइबी असम राइफल्स ना वेरिकेट सिंग नौना साजिलकपदगी लैमंगाई सिंजिन अमसुंग बिजेपुरगी खुंजा सिंग लांजेनबा हौरे असम राइफल्स ना काप्तुना हाटखिबा सोइबम ननाउगी जेसी सेमख्रे असिबा हक्सांग लौरोइदोरी मोइरांग लमखाइदा असम राइफल्स की मिटम सिंग मै थादुना गो बैक असम राइफल्स हाइना लाउख्रे कुकी मिलिटेंट सिंग ने एमआर की पोस्ट तमना बॉम्ब कापसिलख्रे यूथ ऑफ मणिपुर की यामनब थोंगी सिंग मिनिस्टर बिश्वजित की युमद थोमजिनदुना उनख्रे उनदुना वारी सारबा मतुंगदा मिनिस्टर की थोंगालदा वारेप सिंग लाउथोख्रे कैबिनेट मिफमना असम राइफल्स की थौंग यानिंगदब फोंदोख्रे यूनियन लेंगाकता खंगनब वारेप लौख्रे मणिपुर चना हलखिबा डिस्टर्ब एरिया स्टेटस था तरुक सांगदोख्रे एयरना कापदगी शोकपुनि हाइबा यारोय फोंदोरखिबा कंडेम तौई राधाबी नोट कोइजम की फार्म हाउस मई थारमले मीटे की कांकुल मुथतनब होनरलिबा कुकी सिंगदगी एखोय यामना सेक्शन लैगदबनी हकथेंगनब पाउदम सेरौदगी खुंजामा हौजी अमुक पाउसिंग संदोन पिजरी मिसम नोंमेन काप्तुना हाटपा असम राइफल्स मणिपुरदगी लौथोउ मैरा पाइबी लेंगाक पाइरिबसिंग लान असिदा मखोइगी मचा मसु इमुंग मनुंगना नुंगाइबा मफमदा थमलगा मखोइदी लान याउद्रे हाइबगी मोंगदा लान लोइसिनबा थबक पाइखलक्तबा यानिंगदे मैरा पाइबी कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की पलेंदा ngarang कुकी मिलिटेंट सिंग लांदा चथरखिबदा मदुबु ngakthoknaba sangsinkiba स्टेट फोर्स यावना यामलबु नुपी सिंग यावबो मियामबु असम राइफल्स न संघनदना थमखिबगी मायोक्ता मदुगा मुकनरकपदा मैरा पाइबिसिंगदा असम राइफल्स न तमथिबा मियोट मिनै चथखिबा यावना अतमना नोंमै कापसिलकपदगी मिसम अनि लैखिदबा थौदोकबु अकनबा मोंगदे यानिंगदबु फोंदोक्तुना मणिपुरदगी असम राइफल्स लौथोकदबनी हाइना ngasi मैरा पाइबिसिंग अकनबा खोंजंग जंगसिनख्रे ngasi khongjang adu nubi tungba matung pungkhai chalakpadagi kakching lamkhai da sangsinchibani khongjang asida ngarang asam rifles ki tamthirba miot minai hakthengna khibi nupi singsu yauki loina na tongan tongan mafam singdagi lakhibi maira paibi singna khongjang asida saruk yaki khongjang da saruk yakibi singna asam rifles ngarang nupi singi kok yauna haksangi mafam punamakta sa sanda phubugumna phuduna ot naikiba yaningde मिचम नोंगमेन काप्तुना हाटपा असम राइफल्स मणिपुरदगी लौथोउ अमसुंग असम राइफल्स न कुकी मिलिटेंट सिंगदा तोंगसिनबा यानिंगदे हाइबा यावना मणिपुर की सक्तम काइबे यारोय हाइबा खोलाउ सिंग लाउखी ngasi khongjang de saruk yakibi singna phongdorokpada मे अहुम दगी कुकी मिलिटेंट सिंगना मणिपुर द सथरकलिबा लान असिदा असम राइफल्स न मखोइबु सौगतली हाइबगी वाकत क्या लागली मसिगे मेक लारबा खुदम सिंगी मनुंगदा असम राइफल्स न गाक सेंदुना लेरिबा मफम सिंग मरोइना मोरे चुराचानपुर शेरौ इकौ कांगपोकपी यावना अतै मफम सिंगदा असम राइफल्स लेना लेना मिटै युम सिंग कुकी सिंगना मनिंग तमना मै थाबा मदि मै थाखरबा युम सिंगी युमफम पुमनमक टेमथोकपगी थबकना सिंगबा सथखिबसिनी हाइरी थबक सिंग असि कुकी न सथरकलबसु ngasi फावबदा कनागुम्बा कुकी अमतना असम राइफल्स द ओनसिनदुना नोंमै कापगी पाउताद्री अदु ngarang कुकी सिंगना हाना लंदारकपदगी पालेंदा लैबा meetei-sing kannabagidmakta sangsinkiba yamlaba miyambu असम राइफल्स न थिंगदुना थमलबा मतुंगदा नोंमै टियर गैस अमसुंग रबर बुलेट न सिंगबा क्या कापसिनदुना मैरा पाइबी सिंगबु ओर नैखिबा तमथिरबा थौंग सिंग अदु यानिंगदे मरम असना सिगुम थौंग क्या सिन मरम ओइरगा लेंगाकना अथु मतमदा मणिपुरदगी असम राइफल्स लथोक हनखिगदबनी मणिपुरगी लेंगाक पाइरिबलु सिंगबा सिंगना हंदकी इरांग असिदा लौरिबा थौदांग असि मियामना पेंदे लान असिदा मखोइगी मचा मसु अमदि इमुंग मनुंगबुना नुंगाइबा मफमदा थमलगा मखोइदी लान याउद्रे हाइबगी मोंगदा लान असिबु लोइसिनबा थौक पाइखलक्तबा असि यानिंगदे लमदम असिगी लुसिंगबा सिंगना थु मतमदा कुकीगी लान असि लोइसिनबा मथौ ताबा थबक सिंग पाइखतपियु हाइखी अतोप पावमना असम राइफल्स न वेरिकेट सिंग नौना साजिलकपदगी लैमंगाई सिंजिन अमसुंग बिजेपुरगी खुंजा सिंग लांजेनबा हौरे कुकी मिलिटेंट सिंग ngarang palen gi mitei area da nongmai kapsin ba horakpadagi mitei micham sing kannaba tongan tongan mafamdagi lakhiba yamnaba miyambu thattuna imphal more lambi paringi bijepur da kuntaruk suba sector asam rifles na thamjilakhiba barricade sing miyamna thugai khraba matung ngase asam rifles na mu hanna sajilakpadagi makhata na miyamda asam rifles na tamthiraba misimina yawba mihan mipun sing makha sathara kadra sing nabadagi leimangai singjin amasung bijepur gi khunja sing mayum mayum dagi potchei hondok na duna lanjen naba yawre hairi पाउसे सिना फंगबा पाउना हाई ngarang masing yamlaba miyamna makhoi thattuna sanghande haiduna thugai khraba bijepur khul mapada asam rifles na thamkiba barricade sing adu ngasi ayuk pung 10 khara helakpada asam rifles ki personnel singna gari manga taruk lom tongduna laklaga amuk hanna thomjilaki bani hairi मफमस्ता थमजिलिबा barricade सिंग सिसिना दुना मखोइना कांगलुप अनि गी लान चथरलिंगेगी मनुंगदा अचत अवोक सिंग चेक तौदुना मियामदा अपन बपीदुना लाखिबनी मसिगिदमक्ता barricade सिंग असि लौथोखिगदबनी हाइना मियामना तक्सिनदुना लाखरबनी हौखिबा नुमित निनी गी ममांगदा असम राइफल्स ना नागा स्टूडेंट्स यूनियन सांडेल गी हानगी प्रेसिडेंट ओइरंबा मियोय अमबु मफमस्ता ई ताबम खैफु सैबगी थबक लेखरबनी हाइरी मसिग मथक ngarang palel da nakal ani gi marakta khut thongna khraba matungda asam rifles na bijepur khulda ngasi amuk na huna na makhoi gi barricade sing thamjilakpana makhata na micham miyam da onsin dun miyot minei sing chatharakani sing nabadagi khullasigi imung ayamba masa masa gi yumdagi pochei sing puthongna dun lanjen na ba hokibani hairi
ngasi gi thogdo si gi matang da Bijepur gi khunja nupi amana hai ngarang Assam Rifles na misam da satharki batam thiraba thawong sing adu miyamna yamna chawna mi pai ba pokhi Bijepur khulasi hana da gi su khunja sing laanjenaba houkhrabani adu moina mak khulasi bu ngaglakpada mateng pangna ba naha mari karam da tumduna leiringe da Assam Rifles ki kanguna pharaga purure naha sing adu phadunu pukhiba matamda makhoina nongmai maru kharasu kaplamki naha mari adu phadunu pukre tabadagi Bijepur gi nupi sing na kakching gi MLA da satuna pau tamlubudagi MLA M Rameswar na kakching gi SP ga pau phaunaba yaba thakta phaunabadagi makhoi mari adu police ta khusina rakre hairi Assam Rifles ki asigumba thawong asiga loinana mapamsida nongna barricade sing sajilakpana Bijepur mitei khulda kari tholgadage haibagi chawna mipaiba pokna raduna khul asigi miyamna yumdagi potchei upu kangtholna chingbo hondokna duna lanjenaba hokibani khul asida yumna khumphuma thoirom leibagi manungda mioi ayamba lanjena khre hauji khara khakta mangai hore maramasina mapamsida state security personnel sing matik chana thambiduna khunja singi mipaiba kokhan bina bangakpi senbiu haina su khul asi khunja sing appeal tawrakli atopu pawmana Moirang lamkhaida Assam Rifles ki mitam sing mai thaduna go back Assam Rifles haina laukhre ngarang palen da khulngak lib khunja sing state force ka khusam naduna kuki lal ho sing ga khut thongna ki bada Manipur kai be aroi amasung khulngak pa sing bungak sen gani haina sangchilaki ba yamla ba maira pai bi nupi sing da Assam Rifles na tamna na nongwei kapsin ba yauna sathaki ba miot minai amasung misam ani buna nongwei na kaptuna hat ki ba thong bu yaning da ba phongdoktuna ngasi numidang wairam moirang lamkhaida nupi sing na wakat khongjang jangsin ki ba loina na Assam Rifles ki mitam sing mai thakre Moirangi lekai kunma pandagi thorak na kiba nupi sing na saruk ya kiba khongjang aduna Moirang lamkhai da Assam Rifles ki Fiji sing saduna mai thaki khongjang sing da saruk ya kibi sing na Manipur dagi Assam Rifles laktho u kuki gi minai da Assam Rifles ni Manipur gi saktam kai be aroi go back Assam Rifles amasung Assam Rifles Murdabad haiba kholau sing lauki ningthaukhong kaithel phambi malup amasung ningthaukhong apun balup nasu ningthaukhong kaithel da ngarang palel da kuntaruk suba sector Assam Rifles na misam miyam amasung mera pai bising da satkiba hingsa yai thambagi lisat adu yaning da phongdoktuna wakat khongjang changchinduna pen da kholau sing lauki khongjang da saruk yakhibi singna Manipur da Assam Rifles laktho u misam nupi angang da khut thaba kandem tawi amasung long live Manipur haiba kholau sing lauki top pawna Assam Rifles da kaptuna hatkiba soibam nanau gi JSC semkhre asi bhakchang loroi dawi ngarang palel da kuki milten sing sa tharki balanda ngak thokna ba khul ngak pa sing na state force ka loina na changsin ki bada Assam Rifles na thatuna thambagi mayokta khoisang narba miyam na changsin ki ba khongjang de yaw ki ba salungpham maning lekai dagi soibam nanau se hin kunthra taret apok pa s nongyaibu Assam Rifles na makokta nongwena kapadi kan bangam dan leiki da ba thawong gi mayokta ngase yuk salungpham maning lekai pukri sobo mapan da leiba SWYC gi lampakta miyam gi mifam pangthokla matungda joint action committee haibadi JSC ma semkhre Committee asi sem ki baga loina na tongan warep sing su lauki adugo JSC asi gi thawpuna bagi damakta miyoi tara madine saba executive committee am su sem ki ngasi mi famna lauki warep sing gi batang da paudam naduna JSC gi convener kaisam rana na hai Assam Rifles na mi hat thi na hatok pikraba na naugi mi hat asi gi matang da JSC na miyam ga kupna khana nei naraga warep khara laure warep sing adudi ngarang gi thogdo du gi matang da judicial inquiry tawgadabani Manipur da Assam Rifles lokthokadabani kuntaruk suba sector Assam Rifles ki mathakta FIR case ama register tawgadabani amasung Manipur gi home gi thabak puri ba chief minister khudak resign tawgadabani haibi yauri warep sing asi thabak ton thoktriba phawwa JSC na lekhidrabagi hakchang lauroi haina su pawmi sing da phongdoki tungda mi phamsta saruk yakiba miyamna thawal athokpamda leiba deputy commissioner gi office tamna laktuna memorandum amsu pisin ki miyamna wangjing lamding kaithel mapai yorokda wakat khongjang amsu sangsin ki wakat khongjang aduda micham hatpa lebhalu Assam Rifles hankhro micham hatpa gi mayokta ikhoina lebli Manipur bu kuki narco terrorist singdagi kallu haiba kholau sing lauki wakat khongjang asi sangsin lamlaba matungda JSC gi mihut singna deputy commissioner A Subhas ko unaduna mahaki khuthang da chief minister da memorandum ama pisinki aduga memorandum asigi copy sing JSC gi maikai dagi hairoki MLAT H Radesham wangjing tentha gi P Brojen da su pisinki panbe avde Assam Rifles na tamna na kapsilakpa nongmai maruna nanaugi kok to pandun shokibani mahak rims ta pukhalактuna operation tawrba matungda kanba ngamdana ngarang numidang pung 8 lom tarakpada laikhidabani atopa pawmana airna kapadagi shokpani haiba yaroi phongdor kiba kandem tawi palel da thokiba thokdokta nongmai maruna panbadagi layeng chathariba ningthojam prem kumar ga unaba lakiba DD News Imphal gi pawmi amana Assam Rifles na kapadagi shokpani haiba yaroi haina phongdor ki wafam akan mamong da kandem tawi haina Friends in Need Society Hiroki Secretary General and Sanatombi ki serolamana phongdoroli
Serolsna hai sin kuki terrorist singna mitei community gi mathakta chatharakpa landagi saru ama oina ngarang September 9 da Kakching district ki manung chanba palel da nongmai kapnare habagi pauta abadi maikai kyadagi sangsinarikhiba masing yamlaba misam nupa amasung nupi singi maikai tamna palel da leiba samlai falsna kapthorokpa nongmai maruna makhong yetta panbadagi Kakching gi Jivan hospital da pukhatuna first aid firaba matungda makha tawalayeng sathanabagi damakta Rims Imphal da pukhalaktuna layeng sathariba Hairok Part 2 bazar mamangdagi Ningthaujam Prem Kumar sahina kunipan ga Saurangna nungthil pung ahumlom taba matamda DD News Imphal gi paumi nupi amadi cameraman amaga laktuna thodoktugi matangda report lauki maduda victim gi maike dige Assam Rifles na kabla khiba nongmai maruna pankhibani haikhibana paumi nupi aduna Assam Rifles na kapthorokpa nongmai maruna panduna shokpani haiba yaroi hairaki matamaduda patient party oina lakhiba Friends in Need Society Hairok ki thomi singna ngasi gi thodokduda misam ani siba yauna sokpa kaya yaukhiba du sinkuki terrorist sing amadi state force ani ga khud thokna riba mafam adu yodringai da thokiba thodokni amasung Assam Rifles na misam miyam gi maikai tamna nongmai kablakpadagi asokpa amasung misimina yaubuni haibasi miyam pumna magna khangnar wafam ni haiki wafam adu hairubadagi DDK Imphal gi paumi nupi aduna asokpa sing asi Assam Rifles na kapadagi shokpani haibagi khudam sangdam piba ngambra haina asawbuga loina na hairakpadagi society gi thomi singa kan mawongda awaya khum tongnarakpadagi thomi sing aduna achumba pau lawroidaba oirabadi pau lawbu yaroi haiba wafam thamki thogdo aduga mari leinadaba mawongda paumi nupi aduna asokpa sidi thambu thamkho aigi inaw nupa adu mi halurabani haiba kan bo haisi naduna patient party aduda ki helamki thongsi taraina logde haina serolsina phongdoladuna akan mamongda kandem torali asengba chumba pau phongduna miyamda mitna kong ohenba haibsi paumi gi sinphamda leiduna thabak toriba punoki thodangni adubu laibak thibadi paumi singi tics ki wangwada nampuda aranba pau phongnaba hotnaramba haibsi democracy gi mari suba yumbi ni hariba paumi kunaida miyamma thamba thajaba manglaknabagi achobu masagamani DDK Imphal gi news editor amadi amjuna hiramasida miyeng sangduna paumi nupi adugi mathakta lokhatham thokpa action lokhatbiu loinana DDK Imphal gi paumi nupi asina miyam khangna lale haina athu matamda sengdorkadabani haina su serolsina makhatana phongdorli top paumana youth of Manipur gi yamlaba thomi singna minister Biswajit ki yumda thomjinduna unakhre unaduna wari sharama matungda minister gi thongal da warep sing law thokre May ahumdagi kuki narco terrorist singna mitei do onsin duna tamthiraba lan chatharkhiba tha mari bapung phakhiba tha sigi ahumda khongman zone 4 gi atom leirakta leiba social welfare club ki ground da tongan tongan mafam singdagi youth of Manipur gi vener makhada lakna khiba yamlaba miyamna mifam pangthoktuna ware manga laukraba matung ngasi numidang thongju assembly constituency gi MLA su oiriba minister thongam Biswajit ki yumda thomjilaktuna minister gu unaduna wari sanakhre aduga youth of Manipur na lo warep sing minister gi thongal da lauthokre Minister unaduna wari sarama matungda lawki warep singni haiduna lawthokhiba singdi Manipur Legislative Assembly gi mifam phamnana ba Chief Minister da taksinba amasung khana nenarakpada saruk yaba loinana Assam Rifles na nataba oidaba thabakya micham miyamda chatharakpa amasung kuki singda mateng pangi haibagi chapchaba khudam changdam sing phanglabadi makhoigi mathakta lawkhat pham thokpa thabak lawkhatnaba amasung Manipur dagi tanthoknaba Union Home Minister da taksinba Manipur gi district singi taina phamda sirinarikliba wahai buffer zone haibasi state asida official oina leitaba maramna lathokadabani amasung naroidabani haiba warep yauki aduga Manipur gi integrity ka henaba thabak chatharakpagi mayokta MLA ama oina lofam thokpa thodang lawgadabani compromise tawroidabani amasung Manipur gi naharol amasung miyam gi damakta mang thaduna thengagadabani haibasidi hari warep sing asi thabak to onthortrabadi MLA gi pham thadokpaga loinana lofam thokpa thodang lawgadabani haiba warep su yauki panba yabadi youth of Manipur gi masing yamlaba thomi singna minister gi yumda thomjindringai gi mangoinana MLA L Rameshwar gi yumda su thomjinki adu mahak masa mapanda leiramadagi unakhidrabasu mahak ka pau phaunakhi hairi top paumana kuki militant singna MR gi post tamna bom kapsilakre ngarang numidang pung 13 makhai rom tarakpada singda kadangban part 1 da leiba water treatment plant ngak liba taret suba MR gi post tamna kuki militant singna bom ma kapsilakre thogdo sing matang da phangba pauna haibada bom madu kuki militant singna kunithoi suba Assam Rifles khaktana tana BSF ki post amagi manakta gi yamnak na kapsilakibani bom madu Manipur Rifles ki post manakta pokhaiki adu moinamak miyoi amata aso open yahodre hairi security personnel singna kungna leiriba mafam amadagi matau karamna bom asi kapsil halakpa ngamhalibano haina khunja singna pendaba phongdoknaragli top paumana Radha Binod Koijam gi farm house mai tharamle Hanagi Chief Minister Radha Binod Koijam gi Kanglatombi Santipur de leiba farm house amang asi numidang pung 9 lom tarpada sakhangdaba miyoi singna mai tharamle hairi thogdo si kanana kari maram gi damakta tawramlibano haiba khangbangam khide top paumana Cabinet mifamna Assam Rifles ki thong yaning daba phongdokre Union lengak ta khanganaba warep lawkre Manipur da sana halakiba disturb area status tha taruk sangdokre
ngarang kuntaruk suba sector Assam Rifles ki makhada leiba force asigi personnel singna palel area da misam miyam amasung nupi singda tamthiriba thong sing chathaduna nongmai kapda misam naha ani sikhiba kharana nongmai maruna pandana sokhiba amasung nupi singda atamna phu chaikhiba thong adubu ngasi phamkiba manipur lenga ki cabinet mi phamna yaning da phongdokhiba ga loinana ngarang gi thogdo dugi matang de union lengak ta khangangani haibagi warep laukhre ngasi yupung taramathoi tarakpadagi chief minister secretariat ki cabinet hall da chief minister na mayai tangbal lawduna pangthokiba state cabinet mi phamna lawki warep singi matangda lenga ki information minister dr s ranjan na paumi singda paudam khre lamphel da leiba mahak ki yum da pangthokiba paugi mi phamda mahak na hai hana dagi disturb area status lauthokhraba police station taramapan konma pham singidi adumak hongdana status ko da laikhigani adubu lemhoriba pham singda chanarliba disturb area sidi makha ta na tha taruki matam sangdo hanbada yaba pire haiki ngasi mifamna lawkhiba topa warep singi manungda kanglum masel gi lal thorakpadagi mayum makai sing mai thado khiduna lanjen nariba miyoi singi damakta permanent housing scheme gi makha da lainana bayum sing sabada su aya pire mai thado khraba paka gi yum singina amamam da lupa lakh tara tara pigani semi paka gi yum singina lupa lakh tare tare piraga kacha yum singina lupa lakh manga manga piragani haiki adu moina maga hairiba senpham sing asi sap manaba changda tangka ani thokna khaidol pigani ahan ba tangka ki senpham asina yum sing saba hogal ama matungda ani shuba tangka ki senpham pigani loinana manipur compensation scheme for women victims survivors of sexual assault under crime 2023 gi matang da su ngasi gi mifamna kupna khana khibaga loinana scheme masimak chanabada yaba pikhe hairi aduga lanjenariba miyoi singi damakta ahan ba phase da yum lising amarom permanent OINA saba horgani haibaga loinana thabakasi pangthokpada lupa crore 135 rom changani hairi permanent oiba yum sing sabagi thabakasi irang soalaba manipur gi district punamakta sathagani haiki loinana hojik phawbagi oina manipur lenga ki maikai degi minister na thamkiba report ki matungina handaki irang asigi manung sanna yum lising mari ga chani panchunga taru mai thadokpa natraga akaya toy thogan khre haina su phongdoki atopa ware mamada manipur gi saknai reba archer paunam lili chanubu manipur police department da assistant sub inspector pinabagi damakta post ama sembada su cabinet na yaba pikre hari panbe abadi 10 kapi paunam lili chanuna matam kharagi mamangda mangon da su lenga ki maikai degi chanaba thaba ma PNBU haiduna high court of manipur da wakat khiba leikhibani court na su sanaro esi da lengak na chanaba thabak ama bibinaba direction pirakhibani ngasi gi cabinet mi phama tongan tongan ba agenda kunthra rom puthoktuna khanaki loinana ayamba agenda sing khanaraba matungda ayaba piki bisingi manungda health department ki makhada directorate of medical education ama linkhatpaga loinana haukiba kumja 2021 da pangthokiba veterinary and animal husbandry department ki tongan ba yamna post sing lawnaba ki damakta pangthokiba sangyengda lengakna singnaba leire haina lauraduna vigilance ta thijin hannabagi ayaba piki aduga hojik national highway sing da sathariba blockade sing hangdo hanba CJ academy of health science ta dr tambagi phi lupa lakh mari da hanthanba MPSC gi khuthang da assistant post samri kunthra humdoi lawba kumja 2014 da promotion piba da sithauba MPS officer singbu one time relaxation oina promotion piba amsung sanapati lamkhai village ki PAO-CHE bu 8C gi thakta onkhatpana singba warep sing yauki hairi to paumana mitai gi kangkhul muthana ba honar liba kuki singdagi ekhoi yamna section na leigadabani haktheng na ba paudam serudagi khunjama me ahum dagi afaba makhal gi nongmai sing amadi bom na sing basri na duna mitai gi khul sing da landa duna yum mai thabada natana thengna ba mitai sing hator liba si mitai phurup ki kangkhul muthana ba honar pa kuki sing gi maru leiba lani haraduna sugnu assembly constituency gi manung chanba serau awang likai dagi nongmai them nilo mitai na phongdoroi makoina satharik liba lana si mangjong na plan tawraga chatharak pani serau da leirak liba bengali singdi kuki singa han pau phauna hobudagi makhoi gi yum amata amanga ta thoki de makhoi gi yum singni khangna na banupi gi sari sing yum da thetuna leiramki me ahum dagi kuki sing na mitai da landa ba hokraba tung serau omsung sugnu gi mitai singdi khul thangnana leiminara kiba kuki khul gi sip sing amadi sugnu gi MLA K Ranjit yauna peace committee am semduna lan yauna gumsi haina mahusa gumnu nungsi chanana leiminara kibani adubu serau omsung sugnu ga tainaba kuki khul sing dadi khangudana bunker sing sagat narki bunker sagalakpa horakpadagi changchenduna yenglubada leiramkiba kuki naha singdu nauri thang amadi nongmai asubi natana atei khusukulai painaramkide khulgi makha thangba saruktana IRB gi post amusu leiribani aduga ihangna leiribana serau awang lekaidani adumoinamak me kunteret ki nongyai chabuk yorokpa pung 12 rom tarakpada khangudana mai mutki ngehak lerega Assam Rifles ki gari na siren khongduna serau gi maning khulda laklaga khamduna leiki mai mamba masung Assam Rifles ki siren khongba gari na khamjinduna leibadagi khulngak liba ngang singsu mayum da sangdarki adubu numittu gi nongyai matung pungani ga minute 15 rom tarakpadagi di serau khulgi maning da leiba phaimol khuldagi kuki milten singna nongmai kapsilakpa horaki kuki milten singna nongmai kapsilaklaba phawda Assam Rifles ki siren khongduna lakhiba gari adu aduma khamduna leiki
अदुबु नोंगै कापसिन हौरकपदगी ngahak leiramlaga thogdoki Assam Rifles की गाड़ी अदु थौदोखिबगा पंथदना सेरौगी खा थंगबा सरुकता लैबा कुकी सिंगी ओकोल निंगाई फाल अमदी नोंपोक थंगबरोमदा लैबा थिंगांग फाई खुल्लोमदगी नोंगै लेप्तना काबलखी मसिदा खुलंगाक लिबा मिटै खुंजा सिंग अमसुंग आईआरबी नसु हंदुना कामलखी अदु मोइनमक नाकल अनिगी मरकता लेप्तना खुद थोंगरकपदगी खुलगी मियोय सिंग एमएलए के रंजित की युमदा सेंसिंदुना लैनखी आइगी इयाम्बा इतैमा अमदी इयाम्बगी चानुपीसु इमुंगदा तुमदुना लैरमबदगी आइहांगना थोंग थिंदुना हौदोकलगा एमएलए गी युमदा मयामगी मरकता लेहनखी मे कुनमापन की नुंथिन पुंग अनिरोम तारकपदना सेक्यूरिटी फोर्स न लथोक पिरकलगा सुगनु अमसुंग लांगमैदोंग न सिंगबदा लांजेनदुना लैरखी तुंगदा सगोल बंदा लैबा चानुपी की मनाक्ता मतम खरा लैरमलगा हुजिकना वांखै हाई स्कूल दा हांगलिबा रिलीफ कैम्प दा लैरखिबनी हायरदुना लांजेनदुना रिलीफ कैम्प दा लैरिबा मियोय सिंगबु अथु मतमदा लैंगाकना मसा मसागी हानगी युमदा अमु हन्ना लैबा फंगनबियु हायरखी अरोबदा पाउबिलाई न्यूज रीडर की वीडियो भी यंगबिरिबु पुनमक पुखुरुमजरी